Komið sæl og verið velkominn með okkur á þriðja keppnisdag á Pure Silk mótinu, fyrsta móti ársins á LPGA mótaröðinni á Bahamaeyjum. Ólafía Þórunn Kristinsdóttir, atvinnu kylfingur og golfklúbbi Reykjavíkur, að keppa á sínu fyrsta móti á mótaröðinni. Henni gekk afar vel fyrstu tvo dagana og var sjö undir pari eftir 36 holur flaug í gegnum niðurskurinn. En við fylgdumst með henni í dag og heyrðum í henni eftir þriðja keppnisdaginn. Jæja Ólafía, erfiður dagur að baki, hvað segir okkur eftir þennan hring? Já, þetta var bara mjög erfitt í allan dag. Ég bara náði ekki alveg að fókusa og bara fann það strax á æfingasvæðinu og bara eitthvað svona í augunum á mér og í hausnum og ég bara, þetta var bara mjög skrítinn dagur. Einbeitingin var ekki nóg? Nei, og svo líka, svo kannski vorum við svolítið eftir á og reyna að ná næsta holi og ég bara sló nokkur högg sem ég bara hugsaði ekki alveg í gegn, þannig að gerir nokkur mistök. Svona smá reynsluleysi kannski? Já, eða, þú veist, ég á ekki verið að flýta mér og hún hæg, þannig að ég, þú veist, ég ekki svo hraðast að heldur, en ég kannski gera aðeins svo mikið að því í dag, kannski þarf að, þetta smá svipað á fyrsta móti mitt á Evrópu-túrnum, ég fann svona smá óþægilegt að vera í þessari stöðu. Bara taka þér saman aðeins í andlitinu og já, það eitt hringur eftir og það þetta ná góðu skori þar. Já. Í dag, það var ekki alveg nú gaman, þannig að morgun ég bara að hafa gaman að sig og já, reyna fókus á að vera í núinu, ég náði því ekki í dag. Nei, þetta gerist fyrir marga, en þannig að það var ekkert sérstætt sem að var eitthvað að klikka hjá þér og annað. Þú svona mistir aðeins að það nokkur högg hérna á síðustu tveimur brautunum, eins og 17. Uppháfshöggið og vippið og síðan aftur mistur við dræfa 18. Sem að þú hefur verið að dræfa alveg frábælega í mótinu og svo aftur annað höggið þar. Var fókusinn farin þarna? Það getur líka verið þreyt að fara á síðustu hólunni. Ég fann svolítið svona dropp í orkuleifelinni sem er líka bara þetta fyrsta mótið og ég þarf að komast í gott leikform. Já, þú ert náttúrulega kannski ekki alveg komin í það, þú varst nú í aðgerð og annað, þannig að það, þetta sýni það að það þarf fulla orku í svona stórt og, já, löng og stór mót. Já, núna þarf ég bara að fara upp á herbergi og hvíla mig og, já, safna kröftum fyrir morgundaginn, vera jákvæða morgun. Það ekki máli? Jú, bara hafa gaman. Gangi þér vel. Takk fyrir.